mutibe twemba twerogosa etubyemba tumalirira ate nga tusooka kwetegereza ekyo kisaano kwembeba mbantu kiyinza n'obazimba omwembi tayemba kiziraga ayembako ekyo kyabonako obanga bakimukola nga twefubye okuzimba egganga niwe oba ozirala atu twakuzomesa ozimbe emigaso gyayo twakukobera ogimane ab'emiwundu twabalamba bagireke n'abasyetu twabalamba bamuleke n'ab'esente twabalamba mulekera otuduuladuulanga obwavu kintu kyatwena twena odaya leero dakukyayenkeera emize kamala mu bantu egigemye obugafuwa ogiringirira ate nga gigebuula leero nsose nabambeda bana bajegayibwa okulira ne batooka kwebayirira ale niwulirisa ebiida timusirikirira oidinzeyo ensu n'endonga basinga mumpuliza wulira omuwala omulangira eyajegayibwa okulira n'atuuka kwebayirira omuwala erina izibu lyakukoba yegenkukubira pulaani oyinza omutegeera omuwala gwembanumiza kumwidde kuviira irala mu buto obunambonanga era afuluma bugonde kyena wansaso awo mukayembe genene omugenzi yali azaala omuwala nga n'ekitimbo omuwala erangi yendirugavu alina enkovu ku munwa ogwetali n'empominsi ku mavu yatooka taage mafumbo obufumbo yamalamu emyaka mukagati aliniibaalye bulungi tebategeeragana aye ono walumba omutemu yawuna atwala baba w'omuwala ensi eno yagirekula ne kati omuwala olwamubikira omuwala olwabiwulira omuwala taagwa ku lugendo ibange taage manziiko yatooko n'obuyambi omuwala yajanga talikulira omuwala yajanga talikulira yatuuke bukonda talikulira n'abaabayo mwabonanga omugenzi tebamuziika tibala tibabya nakwabya aye omuwala olwamala olirala taage tiyatoolera kwekwanira dina enviri yadimwera ku mukapanga yibana tiyaduba kwira mwirya yaviira mulumbe lwaise tiyajja kwebayirira ekintu ekyo kyaluma abantu omuntu edya okulira n'otuuka obw'okufumbirwa nga kunze malagali yasoma kukulwange nawulira obutaki era singa yabatinga mwise muganza ekika tumweta twamuteekerezaako twamukuba emiigo twamubingani mukika obwo mbweta bunomi obwo noomi era taawayise mu bigere by'omugenzi aloobagabanga okufaayo nga lataawo kenekena akaera awo natiira abantu abamu gamaiso tebagabondeeza n'ekindi timba mwidira bavubuka mumpulirize omukazi goyagaine eyo kulumbe n'omukwana kwegembera otwalanga kubanga ebizibu ebyensi tibikoma iwe olifiirwa omuntu oba eyofiirwa walijayo okulira omukazi talira alituuka kubaira tyenda kulimba kuba buliga abaduubanga bwekyo kyonka kiri oti kukwana mukamwino kankumatisa eme nakukoba ati ng'oyenda tukola omukwano tusooke kwitabazaawo ninkuterere oyo yeenosaana omutirata wange mananga kyemukozi oyo ali kikukola kale mwerinde ebizibu ebirimba kyala ngono gwembala odeire era nze mweta mukwakwa mubisi mweta kiteeka era niwe wamutwala baba otebala mu bafumbo mwana lwalidde okulira nyina era kirikyuka kwebayirira kuba buli kyamala okuweebuuka nkube buti kyamala okuduuluka tayomba kundeta muyombi nze butinjire budyope mbone kunamugaya kiri eyo ekitempesi tekinasiima ekyana kikuuma ekyama nkobe nakityaira malega empuuta omwenge nkobe twegonza bwekijegayibwa okulira ewiiki tetuuka nga kyaizeyirairaira era kindabirire nkobye njire budyope mbone kunamugaya na bukyali eyo alikulira nduyire otuuka kanje bwenkonta endongo mmale kigabibye kiti